Hi everyone, welcome to my new vlog. Kwbangma salni pore tei waisa malainani bagwi phaiphikha norok bai baksa, hwnkhe tini kisa ani jorano tikhlai ang norokni bagwi. Norok je ano sanmani kwbangma borokno ano comments khaikha je, "O bai tamo porinai, tamo kisa misa ridi," je tongmani amo hwnkhe ang to tini swikha ang current affairs, mane je ani jora kisa manmani ah jagao no ang kisa swikha o month ni July ni mo khe. Hwnkhe o jaga o ang tini swikha 10ta. Norok jodi no teibo nangkha hwnkhe ano comments khai sadi, hwnkha hwnkhe ang norokni bagwi teisa jora tikhlainai swiphirano. Ani thani bo aswk jora rok kwrwi ba. Hwnkhe tini kisa jora manma o ang norokni bagwi je ani thani bo important nango abono ang swikha. Hwnkhe norok omono nai naidi bahai. Norokni thani bo teibo nangkha hwnkhe sadi ano, means comment khai sadi ta, hwnkha hwnkhe ang try khaiyano teibo question to phainani hinwi. Jodi norok English bai comfortable wngya, Bengali bai hwnkha hwnkhe Google o thangwi translate khaina di.